Duw, mae eira wedi dechrau wedi mynd wedyn. Siwr o fod, sbea hyn. Mae y eira wedi dal yma ar y cwmpas eu lle. Gyda nhw ble mae gyda nhw eglwys, a gefyd y coedwig, a gefyd y traeth, neu y maes. Maes ar gyfer y buchod y ffermdi. A sbea hwn. Mae bai eira wedi... Esgysodwch y fi wedi dechrau mynd. Nifer cwbl o twllio. Oh shit. Mae camera fi wedi dechrau syrthio am ychydig achos stability o camera. Yep. Tipyn o reo o'r iar nath wedi dechrau bod yn llai o llibrig o rwan. Ac yma, mae ganddyn nhw rhawriad neu y gwaelod. Dim eira o gwbl. Ac rwan, mae'r amser i fi i dechrau digio unwaith eto. Rwan, ble roeddwn ni rwan? Wel, na chdi, mae ganddyn nhw y twll ble dwi wedi digio. Mae rhaid i fi aio ymweld os mae ganddyn nhw unrhyw mwy o eitemau i digio allan, neu os dwi'n mynd i cario ymlaen yma, a wedyn y bwriad arall yw digio ar bryn yma. Oh shit. Sorry, mae dad fi wedi cerdded ar y gwmpas ei lle. A rwan, mae o wedi dod allan i'r ysmygu pan pryd dwi'n gallu digio neu... mae ganddyn nhw signo da iawn. Wedi dechrau bod yn mwyn softness o rwan. Mwyn yn peth da. Peth da, mae rhaid i fi dweud. Peidiwch ac anghofio, mae gennyn ni oes. Na chdi, y ffrind gorau newydd, a gar y pro pointer. Rwla mewn un. Yna o arall, be dwi wedi darganfod, oes, os ti'n gallu gweld ar y bus yma, mae ganddyn nhw neu o arall. Mae'n drwg ni, mae Cymraeg fi yn dechrau bod y mor gwael nac erioed. Wel, symud ymlaen. Unwaith eto, a nefynau o bach. So annoying, isn't it? Eitha tebyg bod bob tro ti'n chwilio am y hogan dawd neu hogan sydd yn eitha attractive, sydd yn eitha tebyg i unrhyw supermodels fel Kate Upton neu Cynthia Dicker, a wedyn maen nhw'n dweud, mae gen i cariad, a wedyn ti'n chwilio am y hogan arall, a wedyn maen nhw'n dweud, mae gen i cariad, a wedyn trwy ato efo hogan arall, a wedyn maen nhw'n dweud, mae gen nhw cariad. Fucking annoying, isn't it? Well, in here, because I keep on finding so many nails, because this is a workplace where the farmers used to work, but nothing but nails at the moment, even though that I have dig out most of it, which is made of metal, like the horseshoe, for example. That was lucky chance. Mae'n eitha tebyg bod dwi wedi chwilio am stwff da iawn, tebyg iawn be digwyddodd I fi pan ro'n i'n fynd allan am y nos 5 mlynedd pan ro'n i'n byw yn Chymru I trwy chwilio am y hogan del, y hogan sydd yn siarad Cymraeg, a wedyn eisiau bod mewn perthynas efo unrhyw hogan Cymraeg, a wedyn magu plant yn Cymraeg. Achos hoffwn ni cael plant sy'n siarad Cymraeg. Os o'n I bai, dwi wedi chwilio am y hogan sydd yn del, ac yn stunning, ac yn attractive, ac yn siarad Cymraeg, ac yn neis. It's very hard trying to find a beautiful, attractive girl, especially if I'm living in a remote area in Belgium, which is not much to see. And oh well.
Ie, wel, rwan, mae rhaid i fi bod yn optimistic ac yn trio bod yn positif. Mae'n anodd, dwi'n gwybod. Ie, trio bod yn positif ar y mwyn trio chwilio am stwff da iawn. Gobeithio os dwi'n mynd i chwilio am unrhyw modyrybau. Ond yr unig problem efo hwn, mae'n dal bod yn galed. Achos y eira a hefyd achos y tymor gaeaf. Ie, mae rhaid i fi chwilio am y lle sydd dim yn rhaid galed o gwbl. Unwaith eto, anodd yn neu o bach. Ie, dim yn cweit o'n drwg chwaith. Wel, achos mae y gwaelod yn reid oeri, dwi wedi penderfynu i gwneud hyn ar y terrace yma, felly gyda hwn, neu pro pointer, dwi'n gallu gwybod ble yn union yw metelau bach. Na chdi? Oce. Dyma'r enghraifft i chdi. Oce. Gawn ni weld. Dwi ddim yn siŵr iawn os... Gawn ni weld. Oce. Rhywle mewn hyn. Weithiau mae'n anodd. Trio symud ymlaen i'r lle arall. Chin up, Lawrence. Dwi'n mynd i trio digio yn y lle hwnnw. Os o'n i bai. Does na dim... Oh, fucking... Oh, na. Paid ar regu, Lawrence. Paid ar regu. Achos os mae ganddyn nhw plant a nhw'n gallu gwylio fideo fi, mae rhaid i fi asgoi regu. Asgoi o regu. Achos os ti'n defnyddio geiriau F-word, felly bydd nhw'n mynd i bod yn flin efo fi. Ond mae'n iawn i'r cyrio teenagers neu unrhyw pobl nath wedi bod yn aggressive. Ond dim yn iawn i'r pobl sydd yn eisiau gwylio unrhyw fideos metal detecting. Os mae mwyr yndi mewn bob lle. Mae mwyr yndi. Cydon o wedyn i'r gwladgarwyr. Gwladgarwyr Hwngariaid, gwladgarwyr Cymraeg, neu unrhyw gwladgarwyr. Mae gennym ni plant drws nesaf. Ie, dyma pam. Ie, reit. Dwi'n mynd i defnyddio'r detector eto. Of course, hoffwn ni digio yn 6 feet deep, ond achos mae ganddyn nhw eira, mae y gwaelod yn eitha galed, mae'n anodd iawn i fi i gallu digio, felly, ie. Dwch ymlaen. Rhywle, unwaith eto yn ofyneol be dwi wedi darganfod. Ond gyna mae gennym ni visitors, wel, dwi'n meddwl mae hwn yn teulu. Ie, tipyn rhyw o teulu nath wedi dod law, a maen nhw'n gofyn, tu vas chercher le trésor. A nes i dweud, oui, je viens chercher le trésor. Mae'n golygu yn Ffrangeg dwi yn chwilio am treasure. Ond yr unig treasure dwi wedi darganfod hyd yn hyn yw nails. Ie. Dwi'n mynd i roi nhw mewn. Ac eto, be dwi wedi darganfod eto, mae ganddyn nhw mwy o stwff mewn hyn. Na, dim cweit, achos...
Yes! Yes, yes, yes! Oh, dyma'r y moment gorau erioed. Yes! Felly dwi wedi darganfod rhywbeth. Bendigedig. Okay. Rwan ta. Mae'n amser I fi I trio. I got an idea. Mae fi wedi anghofio, before I forget, dwi wedi darganfod am y bandi nail. Oes, fynd I mewn y packet. Rwan, mae'n amser I trio. Mae'r gwaelod yn eitha galed, man in. Yes, I know, Steve Diamond, I know, because since winter, the ground has become very hardened, and so it's becoming difficult. Yeah, dwi'n gwybod, mae'r gwaelod yn eitha anodd I deud y gwir. O, na chdi. Yes! Yes! Wow! Ar ran gyda sylfaeno ar mwyn y cefnogi adeilad, siwr o fod. Mae hwn yn eitha dar iawn. Mae'n werth I rhoi ar y display, neu rhoi I mewn cwbl o boxes be dwi wedi gadael. Pity dyda teulu mae dim yn gallu gweld hyn, neu gallu gweld y moment gorau, achos maen nhw'n dal I fod yn amdithiol I weld, a felly maen nhw'n, dim ots. Mae ganddyn nhw bwriadu eraill I dod ymlaen, ond mae gen I bwriad arall, felly dwi'n mynd I darganfod wedyn, ond rwan dwi'n mynd I parhau. Dwi'n deall beth ti'n meddwl, dydy hwnna dim yn metal, mae rhywbeth fel piece of rubber, beth dwi wedi darganfod. Waw! Mae'n eitha dar iawn. Dwi ddim yn siŵr iawn beth ti'n galw. Piece of rubber, da chi wedi rhoi hyn ar piece of metal, a wedyn, dangos cefnogaeth, a wedyn dwi'n mynd I rhoi hyn mewn hyn. Dwi'n mynd I darganfod unwaith eto gyda metal detector. Unwaith eto, mae'r gwaelod yn eitha galed. But how could I just keep digging? Sut on y byd yma rhaid I fi digio, os mae'r gwaelod yn eitha galed, bob tro. Dwi'n mynd I defnyddio hwn. Aros y munud. Olaf ar gyfer heddiw yw hwn, felly. Mae gyda nhw piece of metal o'r diwedd. God damn it. Dyma beth sy'n digwydd pan mae gyda nhw y gwaelod sydd yn eitha galed. Mae'n gwneud I fy'n mor anodd. Bit of little hook. Wel, ar gyfer cylyniad.